Wow, ada mainan berlumpur nih kawan-kawan. Wih, kita deketin ya. Mantap. Wow, mainannya berlumpur semua nih kawan-kawan. Wih, mantul. Wow, kita kumpulin ya. Mantap nih kawan-kawan. Wih, nanti kita cari air kawan-kawan. Wih. Wow. Wih, sangat berlumpur nih kawan-kawan. Wih, mainannya banyak sekali nih kawan-kawan. Mantap ya. Wow, ini yang terakhir nih kawan-kawan. Kita cari air dulu ya. Nah, airnya sudah ada nih kawan-kawan. Wih, kita cuci dari yang ini ya. Mantap. Wih, kira-kira ini mainan siapa nih kawan-kawan? Wow, tampak Thor. Mantul. Wih, mainannya keren-keren nih kawan-kawan. Wow, dump truck warna hijau ya. Mantap. Wih, mobil polisi warna putih nih kawan-kawan. Mantul. Wow. Wih, warna kuning ya. School bus. Mantap. Wih, lumpurnya langsung kinclong nih kawan-kawan. Truk tangki ya. Mantul. Wow. Ini hewan apa nih kawan-kawan? Wih, lumpur sekali ya. Wow, ada sapi juga nih kawan-kawan. Mantap. Wih, kepala truk kontainer ya. Mantul nih kawan-kawan. Wih. Wow, wheel loader. Mantul nih kawan-kawan. Wih, ada bekonya juga ya. Mantul. Wow. Wih, ada pistol-pistolan juga nih kawan-kawan. Ciu-ciu. Wih, warna kuning ya. Nah, ini yang terakhir nih kawan-kawan. Wow. Wih, warna oranye nih kawan-kawan. Mantul. Wih, kereta api nih kawan-kawan. Mantap ya. Nah, mainannya sudah bersih semua nih kawan-kawan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya. Dan tonton video kakak yang lainnya. Bye-bye.